Nokkur hundruð barnshafandi konur þáðu bólusetningu í dag. Hjúkrunarfræðingur sem þurfti að kljást við erfiðan mótmælanda segir dagana svo pakkað að hún sé hætt að kippa sér upp við nokkurt skapaðan hlut. Yfirmaður COVID-göngudeildarinnar segir að í framtíðinni verði að finna leiðir til að vernda viðkvama en láta samfélagið ganga að öðru leyti. Ekki sé hægt að grípast í endurtekið til strangra takmarkana. Þeir sem hafa verið bólusettir með bóluefni AstraZeneca búa við mun meira ferðafrelsi en þeir sem hafa verið bólusettir með öðrum efnum. Forstjóri Lyfjastofnunar segir öll bólusetningavottorð verða tekin gildi á endanum. Þegar orðið fjölmennt á tjaldstæðum á Suðurlandi fyrir verslunarmannahelgina og stöðug umferð í austurátt frá höfuðborginni. Veðurblíðan var sumum ferðalöngum nærri megn í dag en flest halda sínum plönum þrátt fyrir sóttvarnaaðgerðir. Blíðviðrið á suðvesturhorninu leggst vel í flesta en þó ekkert sérstakt stangveiðiveður. Veiðimaður í Elliðaánum gerði þó sitt besta til að kenna 9 ára syni sínum réttu handtökin. 300 laxar hafa komið á land úr ánum í sumar. Komið þið sæl. Ríflega 400 barnshafandi konur mættu í bólusetningu á Suðurlandsbraut í dag. Kona var handtekin þar í morgun vegna háværra mótmæla og óspökta. Bólusetningin hófst klukkan 9 í morgun við Suðurlandsbraut og stóð fram eftir degi. Konunum var skipt niður eftir fæðingarmánuði, þær sem voru fæddar í janúar og febrúar komu fyrstar. Ég ætla að kaus að taka þá ákvörðun að fara ekki bólusetningu fram á þessu, af því mér varst pínu óþægilegt að ég þurfti að taka þessa ákvörðun sjálf. En ég treysti því að stjórnvöld hafi skoðað þetta mál vel og þetta sé vel ígrunduð ákvörðun hjá þeim. Ég var búin að ákveða að fara alls ekki og svo út af þessum fréttum þá breyttist það. Það er svona eins og það er bara tímaspursmál einhvern veginn hvenær fólk fær COVID sko. Það er ákveðin hugur og þetta liggi bara fyrir þessi mælt með þessu og geta drifið þetta af. Varstu orðin óróleg og kannski kvíðin? Já, mér hefur ekki liðið vel undanfarnar vikur og hérna það er bara gott að geta fengið bólusetningu loksins. En mér finnst óþægilegt það sem búið að vera í fréttum að þetta geti haft eitthvað svona hormónabreytingar á konur. Að þarna þær eru að breytast hvort séu túr eða ekki og mér finnst það líka einhvern veginn það þurfti ég að hugsa sérstaklega tengt barninu. 900 konur eru í Facebook-hópnum tíðarhringur bólusettra kvenna gegn C19 þar sem þær deila reynslusögum möguleg áhrif bóluefna á blæðingar. Lyfjastofnun hafa borist hátt í 300 tilkynningar þess efnis og sóttvarna yfirvöld undirstreikaða máli sé í rannsókn. Klukkan 10 í morgun varð uppi fótur og fit við Suðurlandsbraut þegar að fámenn en mjög hávær mótmæli hófust. Önnur tveggja kvenna byrjaði að öskra og láta öllum illum látum og sagði meðal annars að bóluefnið væri eitur og kallaði stjórnvöld morðingja. Óléttar konur eru að fara í sprautu og drepast! Og þeir að fara að sprauta óléttar konur eru að fara að drepa börn! Drepa börn í móðurkviði! Aftur að fara í sína töku! Það er bara lígi! Það var að ljúga þessu! Það kom bara hérna, komu tvær konur sem að voru bara með annað sjónarmið heldur en að við erum að kannski að tala fyrir hér og höfðu áhyggjur af þessum bólusetningum. En þetta er bara ekki staðurinn til að vera mótmæla ákvarðinu sóttvarna yfirvalda. Við þurftum að kalla til lögregluna sem að hérna, hjálpa okkur að leysa þetta mál. Var gæsla aukin eitthvað eftir að þetta atvik átti sér stað? Já, lögreglan var hjá okkur einn aðeins fram eftir degi. Það er náttúrulega allt mögulegt búið að gerast í þessu. Bæði hérna á í Keflavík og maður tekur bara því sem höndum ber. En ég vil bara segja alveg eins og vera að dagarnir eru bara þannig að ég hef ekki tíma til að vera að hafa áhyggjur af einhverju. 118 greindu smituð innanland síðasta sólarhringin tæplega 3% þeirra sem fóru í skimun en þegar tölurnar voru birtar í hádeginum var ekki búið að greina öll sýnin. 80 voru full bólusettir og 67 utan sóttkvíar. Tæplega 1000 manns eru núna í einangrun á landinum, af þeim hafa 700 greinst síðastliðna 7 daga. 500 þeirra eða í kringum 70% eru full bólusett. Tveir liggja nú á gjörgæslu vegna COVID. Farið var yfir þetta upplýsingafundi almannavarna í morgun. Við höfum ekki verið í nákvæmlega þessi stöðu áður. Þessi bylgja hefur farið af stað miklum krafti og rauk upp mjög hratt. Strax í næstu viku verður byrjað að boða fólk sem fékk bóluefni frá Janssen í svo kallaðan örvunarskamta bóluefni frá Moderna eða Pfizer til að efla vörnina. Tveir liggja nú á gjörgæslu vegna COVID-veikinda eftir að einn var lagður inn í gær. Já, það liggja inn á spítalanum 10 einstaklingar núna og það hafa verið
nokkra innlagnir síðustu tvo daga, þrjár í gær. Tvö smit, bæði hjá starfsmanni og sjúklingi, hafa greinst á blóð- og krabbameinslækningadeild Landspítala síðustu tvo daga. Tveir sjúklingar eru sjóttkví. Ekki rægt að fullyrða hvernig þessi smit tengjast samkvæmt tilkynningu frá farsóttanefnd. Runólfur segir að birtingamyndin á COVID-göngudeildinni sé önnur en í fyrri bylgjum, minna sé alvarleg veikindi hjá bólusettum. Það leikur engin vafa því að bólusetningin veitir mikla vernd gegn alvarlegum veikindum. Við höfum ekki næga tilfinningu fyrir því ennþá hvernig þeim sem eru aldraðir eða með alvarlega undirliggjandi sjúkdóma, hversu mikla vernd bólusetningin veitir þeim, að því við vitum að svörun við bólusetningu er mörgum tilvikum ekki eins mikil hjá þeim. Víðast hvar mikið álag vegna bylgjunar sem nú í gangi, á Landspítala, farsóttarhúsum og hjá þeim sem taka sýnin og greina þau, svo eitthvað sé nefnt. Runólfur segir að huga verða að framtíðar áformum í baráttunni við farsóttina. Þar sé mikilvægt að passa að veiran berist ekki inn í samfélagið í gegnum landamærin. Við þurfum að fyrst og fremst held í framtíðinni að finna leið til þess að venda viðkvæma hópa en að sama skapi láta samfélagið ganga öðru leyti. Hvernig að fara því? Það bara ekki alveg ljóst á þessari stundu hvernig því verður best háttað en það eru leiðir til. Í fyrsta lagi þá eru þessi einstaklingar sem tilheyra viðkvæmum hópum. Þeir eru meðvitaðir það og þeir gæta sín mjög vel og margir gæta sín mjög, er í sjálfskipaðri sótti, liggum við með að segja. Á svona tímapunktum eins og við erum á núna þar sem er gríðarlega mikið smit í samfélaginu, þá verður fólk bara að taka þátt í þessu með okkur. En ég sé ekki fyrir mér að við getum verið að grípa til strangra takmarkana í samfélaginu sí og ofan í framtíðinni. Sóttvarnalæknir Danmerkur segir upptöku heilsupassa hafa reynst mikilvægað í að koma í veg fyrir bakslag í baráttunni við faraldurinn þar í landi. Hann vonast til að fyrirkomulagið hvetji fólk til að mæta í sýnatöku og láta bólusetja sig. It's negative. Yes. I was always before the test. I'm always a little bit what if it's positive? Danir þurfa nú að framvísa heilsupassa sem sýnir annaðhvort fram á bólusetningu eða nýlegt neikvætt COVID-19 próf. Til að komast inn á líkamsræktar stöðvar og veitinga og skemmtistæði. Coronapasset som vi har lavet i Danmark er ikke perfekt, men det nedsætter smittetrykket når man mødes mange mennesker, ved at man enten jo altså kan vise at man er blevet vaccineret eller man som minimum er blevet testet for nylig. Så det understøtter også den det vi gerne vil have befolkningen gør, nemlig lade sig teste eller blive vaccineret, så vi undgår smitten. Henrik segir að dönskum stjórnvöldum hafi tekist að aflétta takmörkunum og koma sama tíma í veg fyrir þriðju bylgju faraldursins. Og der var vores store testkapacitet. Det var ligesom det sikkerhedsnet sammen med lokale nedlukninger, sammen med coronapas, der gjorde at vi kom igennem med en tidlig genåbning og ikke har måttet bakke på den, hvad en del andre lande jo har været nødt til at gøre. I think it's nice that you have the opportunity and also that a lot of people can be sure that they are not infected with the virus and they can still go out and have fun and do a lot of everyday things you used to do. Danmörk er þannig stækkandi hópi ríkja sem krefjast bólusetningar vottorðs, sönnunar afstanna sýkingu eða neikvæðs COVID-19 prófs til að fá aðgang að viðburðum og almannarými. Stjórnvöld í Frakklandi samþykktu til að mynda í gær reglur sem eiga að tryggja staðkennslu 12 til 17 ára barna. L'enseignement secondaire, s'il y a un cas de contamination, ce sont les élèves non vaccinés qui seront évincés, mais pas les élèves vaccinés. Donc c'est évidemment une forte incitation à être vacciné. C'est totalement discriminatoire. Ça va poser réellement un problème si il y a déjà une différence entre vaccinés et non vaccinés pour nos enfants. Ça pourrait être réglé très vite cette pandémie si tout le monde s'y mettait à se faire vacciner. Et j'adhère vraiment. Einhver umræða þessa svokölluðu heilsupassa hefur borið töluvert á góma undanfarna vikur. Jú, mikið rétt. Frönsk stjórnvöld samþykkti í vikunni lög sem skylda fólk til að framvísa þessum heilsupassa sem sýnir þá annaðhvort fram á bólusetningu eða nýlegt neikvætt COVID-19 próf. Vilji fólk fara á kaffi og veitingahús, heimsækja ýmsa staði, ferðast með almennisamgöngum og slík lög eru einnig í gildi til að mynda á Írlandi og þá stendur til að taka þetta upp víða í Slóvakíu, á Grikklandi og Ítalíu og þá að þýsk stjórnvöld tala það að haldi smitum áfram að fjölga þar. Þá muni að öllum líkjurnum bólusettir búa við meira frelsi en óbólusettir og þrátt fyrir að þessu hafa víða verið mótmælt í þessum ríkjum, þá virðast stjórnvöld líta á þetta sem svona skref í átt að eðlilegra lífi og frekari ferðalögum.
En í dag var Ísland appelsinugult á þessu korti sóttvarna stofnunar Evrópu og það hefur verið grænt lengi eins og við vitum. En hverju breytir þetta? Já, þetta getur haft áhrif á þá sem ætla ferðast frá Íslandi til útlanda, hvort sem það eru Íslendingar á ferðalagi eða ferðamenn á leið til síns heima. Þess ber þó að geta hvert og eitt ríki ákveði náttúrulega hvernig það skilgreinir Ísland og þær takmarkanir sem eiga að gilda. Nú Íslandi til að mynda enn grænt gagnvart komu til Danmörkur en það skýrist á morgun hvort það breytist. Verði Ísland gult þar fólk að eiga lögmætt erindi til landsins og Ísland verið rautt sem gert er á fyrir að gerist allavega á korti sóttvarnastofnunar Evrópu í næstu viku á fimmtudaginn. Þá þarf fólk mögulega að fara í 10 daga sóttkví við komuna þangað. Nú bresk stjórnvöld fylgja ekki viðmiðum sóttvarnastofnunar Evrópu en engin breyting verður á ferðalögum Íslendinga þangað svo lengi sem farþegarnir eru bólusettir og síðan í Frakkland opið en fólk frá rauðum löndum þarf að vera full bólusett og með neikvætt PCR-próf og spátnir síðan með sömu reglur. En svo það fleira en þetta kort sóttvarnastofnunar sem getur haft áhrif á ferðamenn til dæmis hvaða bóluefni fólk hefur fengið? Jú, akkurat. Þeir sem hafa verið bólusettir með bóluefni AstraZeneca búa við talsvert meira frelsi en þeir sem hafa meira ferðafrelsi en þeir sem hafa verið bólusettir með öðrum efnum til að mynda komast þeir til einhverja 120 ríkja í samanborið við 50 ríki hjá Janssen. En forstjóri Lyfjastofnunar talar það að smátt og smátt þá muni öll þessi bólusetningar vottorð vera tekin gild. 27,8% heimsbyggðarinnar hafa nú fengið að minnsta kosti eitt skammt af bóluefni við koronaveirunni og 14,2% eru fullbólusett, lang flestir í ríkari löndum heims og eftir því sem bólusetningum vindur fram leggja fleiri land undir fót og þá þarf víðast hvar að framvísa bólusetningar vottorði á landamærunum. Talsverður munur á hversu mörg lönd taka ákveðin bólusetningar vottorð gild. Flest taka bólusetningar vottorð með bóluefni AstraZeneca gild eða 120 ríki. Tæplega 90 ríki efni Pfizer, rúmlega 60 rússneska bóluefni Sputnik og rúmlega 50 ríki taka gild vottorð með bólusetningu með efni frá Sinopharm, Moderna og Janssen. Fæst taka gild bóluefni kínverska fyrirtækisins Sansino Biologics. Þetta hins vegar að breytast mjög hratt eins og allt að gerast mjög hratt í þessum faraldi. Svoleiðis að ríki eru að breyta sem þetta hefur kannski fyrst og fremst þessi mismunum skýrist að því hvaða lyf hafa markaðsleyfi í viðkomandi landi. Það er ekki þetta að lesa í það að einhver efni séu ekki komið með markaðsleyfi í ákveðnum ríkjum? Nei, það er ekki þetta að lesa í það að það er bara sótt markaðsleyfi. Þú þarft líka að hafa framleiðslugetuna og dreifingargetuna til að dreifa því þessum löndum og það er kannski helgast einnig helst að því. Nokkur munur er því á hve víða bólusettir Íslendingar geta ferðast eftir því hvort þeir fengu AstraZeneca, Pfizer, Moderna eða Janssen en Lyfjastofnun Evrópu hefur samþykkt öll fjögur efnin. Þá taka ákveðin lönd ekki á móti ferðafólki sama hvaða bóluefni það fékk. Ég held að þetta verði nú framtíðin verði bara þannig að þú ert bara bólusettur við COVID eins og öðrum sjúkdómum og það sem er óskað eftir að þú komir með bólusetning og vottorð. Og þá ekkert verið sérstaklega að horfa til kannski framleiðandi heldur. Er þetta bara viðkomandi bóluefni sem þú bólusettur í þínu landi og bólusetningin er gild. Þannig að þeir sem voru bólusettir með Janssen þurfa ekki að hafa miklar áhyggjur? Ég held að þeir þurfa ekki að hafa að miklar áhyggjur varandi bólusetningavottorð, nei. Rúna segir miklu máli skipta að koma bóluefnum til efnaminni ríkja en þar hefur AstraZeneca verið ráðandi. Það skiptir mjög miklu máli. Og þá kemur náttúrulega ýmislegt inn líka og það er kannski þess að vera að horfa á AstraZeneca bóluefni meðal annars að það þarf líka að vera auðvelt í flutningi og auðvelt í geymslu og verðmiðin þarf að vera réttur. Og þá að allt öðrum, óhefðbundin verslunarmannahelgi er í aðsigi eða jafnvel þegar að hefjast. Búist er við margmenni á tjaldstæðum sunnanlands þar sem veðurspáin með eindæmum góð. Nú, Bjarni Rúnarsson, fréttamaður, þú hefur verið á tjaldstæðum á svæðinu. Hvernig er hljóðið í fólki? Já, við höfum verið að taka ferðalanga tali, ýmis sem eru rétt að hefja sitt ferðalag eða þegar komnir á tjaldstæðið. Sumir sem við rættum við, þið töluðum að þeir væri með nett svona ferðasamvisku bit. Það var allir voðalega sælir og rjóðir í blíðinni hérna á Suðurlandi. Skulum aðeins heyra hvað fólk hafa að segja. Ég á leiðinni upp á sumarbústæðalóð sem að pabbi minn átti og við sískininn erum að fara að vera þar vestramhelgina. Og breytir eitthvað svona þínum plönum fyrir helgina? Nei, í rauninni ekki, en við fækkuðum aðeins í þeim sem ætlum að vera með okkur. Heyrðu, ég er að fara, ég ætla að byrja á því að fara í Kirkjubæjarklaustur, gista eina nótt þar, taka stóra og fína göngu á morgun og svo er að fara í lón. Ætlum að vera þar í viku.
Varstu með einhver önnur plönum verslunarmannahelgina? Nei, ekki. Ég var bara svo vel plönuð. Við ætlum að fara fjölskyldan upp í sumarbústað til mamma og pappa og ætlum að fjölmenna öll sískinni með börn og barnabörn. Það rúða gaman. Þurftu eitthvað að breyta eitthvað plönum svona fyrir helgina í ljósi hertra aðgerða? Nei, bara hérna, kannski eina sem við höfum gert að vera að vinna heima alla vikuna til að vera alveg viss að maður sé ekki að bera eitthvað smit. Ég með engin plön. Það við höldum hérna morgun fund hvern morgun og í framhaldi af því förum við eitthvað. Það ekkert ákveðið. Magnús, varst þú með eitthvað plönum helgina? Nei, ekkert annað að vera kjur hérna í blíðinni. Var góður á þessum stað? Já, mjög gott. Búið að vera á verður fram yfir helgi. Ég alveg samfærið að það að það ástæða fyrir því fættist á Íslandi en ekki einhverstaðar söðurfrá. Að þetta hentu þig betur? Já, þetta of mikið þegar fyrir 25 gráðna. Þá það orða mikið fyrir mig. Já. Það komið við 25 núna? Nei, það var það, sko, þegar sólin skín svona á þá í svona lofni, þá skriði inn í bíl. Fyrir skugga. Fyrir skugga, sko. Já, það er ljóst að þessi ferðahelgi er óvenjulegu fyrir margra hluta sakir og merkilegt nú okkar þá er spáin bara best fyrir Suðurland. Það hefur nú ekki verið sagan í sumar. Hann hjá mér hann Oddur Árnason yfir lögregluþjónn. Hvernig er umferðin búin að ganga það sem aðverði? Hún hefur gengið vel í dag og síðustu daga. Það er búið að vera gríðarleg umferð hjá okkur í Suðurlandið allt síðustu sólarhringa. Dagar sem eru á pari við stæðstu daga umferðahelgar allt sumarið á mánudegi og þriðjudegi. En þetta hefur gengið vel og margir á ferðinni. Og hvað með tjaldstæðin? Þínu menn voru á ferðum umdæmi í dag. Hversu eru þeir vísari? Já, það er, menn fóru og rættu við rekstraraðilega tjaldsvæði í dag og gerðu úttekt á aðstæðin þar út af smitvörnum og þess háttar. Tjaldstæðin eru mörg full eða að fyllast og það á við alveg héðan úr Árnessýslunum og vestur í sveitafélagi Hornafjörð þar sem ég rættu við lögreglumenn hjá okkur í dag. En almennt er ástandið gott og lofar bara góðu fyrir helgina. Verðið þið með einhvern aukinn viðbúnað? Nú dreifist fólk eftir vill meira umdæmið heldur en alla jafna. Já, við erum með mikinn viðbúnað fyrir þessa helgi eins og vestlunarmannahelgar almennt og verðum bæði með lögreglubíla hér á láglendinu. Við verðum með tvo bíla inn á hálendinu þar sem verður gríðarlega mikil umferð örugglega í þessu veðri líka. Landhelgisgæslan ætlar að fljúga með okkur að minnsta kosti tvo daga. Og fylgjast með umferð og lögregla höfuðborgarsvæðisins mun fylgja mönnum að stað í sitt frí, hvort sem það hér Suðurlandið eða Vesturlandið. Þannig að það er heilmikið sem er undirbúið. Kæra þakki fyrir þetta, Oddur. Við hvetjum fólk að sjálfsögðu til þess að fara varlega í þau ferðalög ef það ætlar sér að fara leggja landið undir fót og hverjum hérna úr miðbænum á Selfossi í bili. Takk fyrir það, Bjarni Rúnarsson á Selfossi. En jarðskjálfti af stærðinni 8,2 reiði yfir undan strönd Alaska á 7. tímanum í morgun. Upptökin voru rúmlega 90 km suðaustan við þorpið Perryville og var flóðbylgjuviðvörun samstundis gefin út fyrir suðurhluta Alaska og Alaska Skaga. Viðvörun var hins vegar afturkölluð 3 klukkustundum síðar eftir að skjálftin olli einungi smávegis öldugangi og engu tjóni. Þetta er stærsti skjálfti sem komið hefur í Alaska frá árinu 1965, en ári fyrr hafði orðið skjálfti að stærð 9,2, flóðbylgja sem hann olli var 250 að bana í Anchorage, stærstu borg ríkisins. Í gær voru komnir á land rúmlega 300 laxar úr Elliðaánum sem er svipuð veiði og í fyrra. 1600 laxar hafa farið framhjá teljaranum í sumar. Það var fallegt veður við Elliðaárnar í morgun. Ingvar Karl Hermannsson stóð á árbakkanum og freistaði þess að vekja laxina værum blundi. Með honum var ungur sonur hans Styrmi Blöndal. Hvernig er nú að veiði þessu flotta veri? Það er frábættar úti en það er ekki gott að veiði þessu. Það er mjög erfitt að fá hann til að taka í svona sól. Er fiskurur ekkert að vinna með það? Nei, þá liggur hann bara og hreyfingar laus, vatnið svo heitt. Þannig að það bara veða þetta eins og silung. En hann er eitthvað að stökkva í krigu með þér ekki? Já, hann er hérna að stökkva hérna niður allt sko. Hann bara vilist ekki taka. Það er búið að ganga rólega þegar það er svona veður sko. Veiðin er svipuð í fyrra. Í gær voru komnir 318 laxar á land. Laxin var seinna á ferðin í ár. 1600 höfðu farið fram hjá teljaranum, fleiri en í fyrra. Ingvar var 7 ára þegar hann veiddi maríulaxinn
og hann miðlar sinni reynslu til sonarins. Það er nú ekkert flókið að kenna honum, sko, ljóttur hann á þessu. Er þetta í genum? Já, klálega. Þannig að vanta smá þolinmæðina bara. Ingvar hefur víða farið um land til að veiða og er búinn að fá 5 laxa í sumar. Þannig að þú þvælist um allt til að veiða? Ó, já, um allt. Er þetta lífið? Já, þetta er lífið. Ég geti veitt bara 90 daga streit, sko, eða geti það, þegar maður er efnaði. Og hvenær heldurðu að laxin gefi sig? Hérna? Það þarf ég bara nokkra að dropa aðeins og kólna og skýja. Já, geti verið veisla. Og þá að veðri. Það var vel hlýtt á sunnanverðu landinu í dag og fór hiti hæst í tæp 25 stig á suðausturlandi, en fjölmargar veðurstöðvar sýndu hita yfir 20 stigum. Reikna má með svipuðum hlýjendum á morgun og veður verður heilt yfir prýðilegt á landinu um verslunarmannahelgina. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur, hann fer betur yfir þessi mál eftir íþróttir þar sem ólympíuleikarnir verða ríkjandi hjá Eddu Sif Pálsdóttur. Ringlukastarinn Guðni Valur Guðnason mætir til leiks í Tókíó í nótt. Á góðum degi þá er ég að fara í úrslit. Við heyrum líka í Antoni Sveini sem hefur lokið keppni á leikunum, förum yfir allt að helsta frá keppni dagsins og svo er það íslenskt íþróttafólk á öðrum vettvangi í fótbolta og crossfit. Ekki missa af íþróttafréttum í kvöld. Þá ætlum við að renna yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Nokkur hundruð barnshafandi konur þáðu bólusetningu í dag. Hjúkrunarfræðingur sem þurfti að kljást við erfiðan mótmælanda segir dagana svo pakkað að hún sé hætt að kippa sér upp við nokkurt skapaðan hlut. Yfirmaður COVID-göngudeildarinnar segir að í framtíðinni verði að finna leiðir til að vernda viðkvæma en láta samfélagið ganga að öðru leyti. Ekki sé hægt að grípa síendurtekið til strangra takmarkana. Þeir sem hafa verið bólusettir með bóluefni AstraZeneca búa við mun meira ferðafrelsi en þeir sem hafa verið bólusettir með öðrum efnum. Forstjóri Lyfjastofnunar segir öll bólusetningavottorð verða tekin gild á endanum. Þegar er orðið fjölmennt á tjaldstæðum á Suðurlandi fyrir verslunarmannahelgina og stöðug umferð í austurátt frá höfuðborginni. Veðurblíðan var sumum ferðalöngum nærri megn í dag en flest halda sínum plönum þrátt fyrir sóttvarnaaðgerðir. Blíðviðrið á suðvesturhorninu leggst vel í flesta en er þó ekkert sérstakt stangveiðiveður. Veiðimaður í Elliðaánum gerði þó sitt besta til að kenna 9 ára syni sínum réttu handtökin. 300 laxar hafa komið á land úr ánum í sumar. Þessum fréttatíma er að ljúka og það komið að íþróttum á veðri. Nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúv.is. En Hallgrímur Indriðarsson flytur næst fréttir í útvarpi klukkan 10 í kvöld og við sjáumst hér á sama tíma klukkan 10. Sæl að sinni. Á RÚV í kvöld. Ólympíukvöld.